tikkelt nniḍen, azul fell-awen, ay atmaten, a tisetmatin, ansuf yus-wen ar Métamorphose. Ass-agi daɣen ad twalim ayen ixeddem Sidi Ṛebbi deg watmaten akked tisetmatin. Ay atmaten, a tisetmatin, ɣurwet ad ken-iɣur cciṭan, ad s-tinim Ṛebbi ur iqeddec ara di ddunit. Ṛebbi d anezmar, akken i d-inul ul-iw, akken i d-inul ulawen n watmaten. Ass-agi ad twalim gma-tneɣ Karim. Nekni ur s-qqar ara Karim, Karim n Sidi Ɛic. Nekni lameɛna ur nettseyyid ara Ɛic, neqqar-as Karim n Ɛic. Ihi, ay atmaten, a tisetmatin, ad twalim daɣen ass-agi Karim acu ad aɣ-d-yeḥku, acu ad aɣ-d-yini ɣef Sidi Ṛebbi, ɣef Lmasiḥ. Ɣas akken d ilemẓi, aṭas, balak as-inna wigad-agi kat, d ilemẓiyen, balak ils sont attirés, yettunejbden-d sɣur l'Europe neɣ l'Occident, lameɛna nekk ur cikkeɣ ara. D Ṛebbi i d aɣ-d-yewwin ar tama-ines, d Ṛebbi i d aɣ-d-yewwin, i d-yewwin Karim, yerna ad twalim tura, ad twalim di tedwilt-agi n wass-a, ad twalim awal-agi n métamorphose, yeɛni le changement, abeddel n umdan, ur yezmir ara ad t-ixdem, ur yezmir ara ad t-ixdem umdan nniḍen. D Sidi Ṛebbi, d ccɣel n Sidi Ṛebbi, d Lmasiḥ. Netta i d anezmar, netta i yesɛan tudert n dayem, netta i yesɛan tisura. S kra ma yelli tawwurt, ulac wi izemren ad tt-yerren. Ma yerr tawwurt, ulac win izemren ad tt-yellin. Ma yelli-d Ṛebbi tawwurt, ur tt-ttarrat ara. Ma yerra tawwurt, ur tt-ḍeggiret ara. Xaṭer Ṛebbi yettnadi-d ad tissinem iberdan-is, ad tissinem lecɣal-is, ad tissinem lbaraka-ines, ad tissinem tudert tajdiṭ, ad wen-d-yefk ṛṛeḥma-ines. Ay atmaten, a tisetmatin, awal-nneɣ mačči d awal n ijernanen, mačči d awal kan akkagi deg ubeḥri, lameɛna d tidet n Sidi Ṛebbi. Walit tadwilt-agi, walit ayen ijerreb Karim. Mbeɛd ad nuɣal ad nqeṣṣer, ad nwalit. Walit yid-i, ay atmaten, a tisetmatin. Azul a Karim, keččini d aqbayli, tumneḍ s Lmasiḥ. Bɣiɣ ad k-d-steqsiɣ, amek yeɛni i tumneḍ s Lmasiḥ-agi? Meɛna uqbel ad tjawbeḍ ɣef amek tumneḍ s Lmasiḥ, amek i d-tekkreḍ keččini, yeɛni di temẓi-k, amek, ahat tesliḍ s Lmasiḥ si temẓi-k neɣ mi meqqreḍ? Tanemmirt, yeɛni, ɣef usteqsi-agi-inek, deg d-nniɣ azul. Ihi, wagi d asteqsi s tidet ilaq, akken i qqaren, ad s-d-nefk lǧawab-ines. Tura testeqsaḍ-iyi-d, tenniḍ-d amek armi i wwḍeɣ akka, c'est-à-dire qqleɣ d amasiḥi neɣ umneɣ s Sidna Ɛisa. Non, nekkini ur d-luleɣ ara akkagi, ur d-luleɣ ara sliɣ s Lmasiḥ, xaṭer temẓi-inu ɛaceɣ-tt deg taddart, deg tmurt n Leqbayel, anda ayagi ur nsell ara yakk fell-as. Ɣas akkenni ad ttmeslayen-aɣ-d akka ɣef di lakul, neɣ akka kra, ayen kan i nsell ɣef wayen ɛnan annect-agi, ad d-qqaren kan Lmasiḥ d ddin Iṛumyen. Ddin Iṛumyen, ddin n Fransa, neɣ les Européens, neɣ, tfehmeḍ? Ayagi yexḍa-yaɣ, donc ur ilaq ara yakk ad nnadi neɣ ad nḥewwes ad nefhem ɣef wayen ɛnan annect-a, imi nekkni daɣen nesɛa ddin-nneɣ, yal yiwen, am akken yal yiwen yesɛa ddin-ines. Tura kečč, acu i k-yeǧǧan ad tqelbeḍ ɣef wayen nniḍen, imi kullec yella ɣur-k? Tura, akken i qqaren, amdan ur d-yettlal ara d adyani. Tfehmeḍ? Lameɛna ddin-agi, neɣ ma d ayen ɛnan l'idéologie, neɣ s umata, ayagi, mi ara yaweḍ yiwen meqqer yettkel ɣef yiman-is, dinna ara yebdu ad inadi ayen i yeffɣen fell-as, xaṭer ddin ur yettwawrat ara. Ur yettwawrat ara. Lmeɛna-s mačči ma yella ufiɣ-d imawlan-iw akka, neɣ umnen swayes i umnen nutni, nekkini daɣenni ad iliɣ am nutni, xaṭer leɛqel mačči d yiwen, axemmim mačči d yiwen, yezmer lḥal ayen i deg ɛaceɣ nekkini, neɣ akken i qqaren, y a même lxilaf di lǧyal, imi yella lǧil aqdim akked lǧil ajdid, am akken qqaren. Donc, ad nmuqel kan ayen umi nsemma le conflit de génération. Donc, ayen i s-ttxemmimen nutni, ayen swayes ttamnen nutni, ur yeɛdil ara d wayen yellan ass-agi. Donc, s tidet, ayagi d ayen i d-yettaken isteqsiyen, neɣ aṭas isteqsiyen f ayen yeɛnan annect-agi. Donc, mi ara yili nesteqsay, nettnadi, nebɣa ad nefhem, cukkeɣ ahat ad nessiweḍ kan ad d-naf tiririt, ad d-naf lǧawab, ad d-naf tifrat neɣ la solution i wayen akk iɣef nesteqsay. Tura, ayen i ihemmen nekkini mačči, amek s-qqaren, d la question neɣ d ddin. Ayen i ihemmen tura d keččini, yani, la vie-inek, elle est très importante. Tu as fait des choix, amek s-qqaren, ɣur-k lextyar di ddunit-ik. Llan lɣaci wid yextaren, xedmen lextyar ɣef ddunit-nsen, mais à la fin, ils se sont rendu compte, yani, c'est un fiasco, yani, c'est une erreur. Demmen. Tura am keččini i d-yewweḍ wass anda textareḍ ad tetbeɛḍ Lmasiḥ. Aywa. Tura, bɣiɣ kan ad ak-d-iniɣ, ameslay-agi, d'ailleurs, qqareɣ-t aṭas n tikkal akka, mi ara ttmeslayeɣ d ḥedd, qqareɣ-as-t. Acu s-qqareɣ, qqareɣ-as zemreɣ ad ndemmeɣ ɣef kulci. Aṭas n tlufa i xedmeɣ, par exemple, di tudert-iw, ndemmeɣ deg-sent. Tu vois, lameɛna, taluft-agi n Lmasiḥ, asmi i qebleɣ Lmasiḥ deg tudert-iw, zemreɣ ad d-iniɣ d lḥaǧa ɣef wacu ur ttendemmiɣ ara ṭul lḥayat-iw. D lḥaǧa i xedmeɣ, yeɛni, telha s waṭas, ur zmireɣ ara, yeɛni, ad beɛdeɣ fell-as, neɣ ad ndemmeɣ ɣef wayen xedmeɣ, neɣ xaṭi. Xaṭer, ad d-nini tidet, ur izmir ara ad indem yiwen fell-as. Mi ara d-yaf yiwen tafat, ur izmir ara yiwen ad tt-yeǧǧ ad yuɣal ɣer ṭṭlam i deg yella. Donc, i nekkini, wagi d abrid n leslak, d abrid n tidet. Ur zmireɣ ara ad ndemmeɣ fell-as, yerna am akken yura di tektabt n Sidna Ɛisa, deg imeslayen-is, anda i d-yeqqar, d nekkini i ken-yextaren, d nekk i d-yusan ar ɣur-wen, mačči d kenwi. Donc, akken i qqaren, d netta i d-yettnadin ɣef wid iḍaɛen, netta i d-yusan i wakken ad d-inadi wid iḍaɛen. Nekkini lliɣ seg wid iḍaɛen, imi d amdan, ddunit-agi am wiyaḍ merra. Sidna Ɛisa yusa-d ar ɣur-i d amsellek. Voilà. Ḥku-yi-d, Karim, amek keččini, yani, tumneḍ s Lmasiḥ. Ḥku-yi-d, yani, témoignage-inek. Amek i d-yewweḍ wass Karim yuɣal yuɣal d amasiḥi, yuɣal yefka tudert-is i Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Amek? Ufiɣ, ad ak-d-ḥkuɣ kan akka ciṭuḥ. Wagini yella d amasiḥi ula d netta, d aḥbib-iw. Mais nekkini asmi t-ssneɣ ur t-ssineɣ ara d amasiḥi, ur ẓriɣ ara belli netta d amasiḥi. Ihi yiwwas leḥḥuɣ deg ubrid akkagi akked yiwen nniḍen, nleḥḥu di sin, dɣa nwala tarbaɛt zzin-d akkagi, am akken teẓriḍ nekkni, on est toujours curieux, c'est-à-dire nebɣa toujours anda nwala yennejmaɛ lɣaci, ad nazzel ad nẓer d acu yeḍran. Alors as-qqareɣ i win akken yellan yid-i, iyyaɣ ad nruḥ ɣer dihin ad nẓer d acu yellan. Ameddakel-iw ay d-iqqar, ala, nekkini ur ttedduɣ ara, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ keččini, ruḥ. Dɣa ǧǧiɣ-t, ruḥeɣ. Mi wwḍeɣ ɣer din, d acu i ufiɣ? Ufiɣ win akken ssneɣ, d aḥbib-iw et tout, mais ur ẓriɣ ara d amasiḥi i yella. Alors amek, di tlemmast, ad s-d-zzin lɣaci, ad sen-yettmeslay ɣef Sidna Ɛisa. Alors, wagi di taddart-ik, yak? Di Bgayet, wagi. Di Bgayet ville. Voilà. Alors, mi wwḍeɣ ɣer din nekkini, beddeɣ, d'ailleurs, wehmeɣ imi t-walaɣ, amek ssneɣ-t, ur t-ssineɣ ara akken i s-sliɣ yettmeslay. Donc, ibda ihedder ɣef Sidna Ɛisa. Cfiɣ, tikkelt tamezwarut, tagi d tikkelt tamezwarut i deg sliɣ s Sidna Ɛisa akkagi, i deg ẓriɣ belli d Leqbayel, d Izzayriyen zemren ad ilin d imasiḥiyen. Alors, ad yettmeslay, cfiɣ ad yemmeslay, ad yeqqar, Sidna Ɛisa yemmut ɣef la croix. Dinna, am ass-agi, am ass-agi, Cfiɣ d nekkini i d-yekkren, nniɣ-as, wagi qqaren-as Lḥafiḍ, nniɣ-as a Lḥafiḍ, a wlidi, Sidna Ɛisa ur yemmut ara ɣef la croix. Nniɣ-as ixfa-t Ṛebbi. Am akken i ɣ-slemden, akka i ɣ-d-ḥekkun, akka i ɣ-d-qqaren. Alors, dinna ad d-yeqqar xaṭi, yebda ad d-yessefham amek i teḍra taluft. Mbeɛd, après, mi mfaraqen akk lɣaci-nni, ndukkel-d di sin yid-neɣ, yenna-k ihi ad ak-d-iniɣ, ad ak-d-fkeɣ yiwen n ṛṛay. Yenna-k mi ara tawḍeḍ ɣer texxamt-ik deg yiḍ akkagi neɣ weḥd-k, mi ara tiliḍ weḥd-k, ssuter-as i Ṛebbi ad k-d-yemmeslay, ad k-d-ibeggen tidet ɣef wayen yeɛnan Sidna Ɛisa. Ḍleb-as kan akka s imeslayen simple, s teqbaylit, imi Ṛebbi ifehhem yakk lluɣat. Yenna-k ḍleb-as Ṛebbi ad k-d-yemmeslay, Ṛebbi ad k-d-yessefhem, Ṛebbi ad k-iqenneɛ ɣef wayen yeɛnan tidet. Mi yekfa ameslay, mi mfaraqen yakk lɣaci-nni, dɣa ndukkel-d di sin. Yenna-k ihi, d nekk i s-yennan, nniɣ-as ihi ṣafi kečči d amasiḥi, tnekreḍ, tbeddleḍ, tuɣaleḍ d aṛumi, twalaḍ akk ixemmimen-nni-nneɣ. Donc, acu ara yi-d-yini, yenna-k ihi, nekkini d amasiḥi, yenna-k, ad k-d-fkeɣ yiwen n ṛṛay, nniɣ-as d acu? Yenna-k mi ara tawḍeḍ ɣer texxamt-ik tameddit-agi neɣ deg yiḍ-agi, yenna-k ihi, tzemreḍ ad temmeslayeḍ akked Ṛebbi, tzemreḍ ad s-tiniḍ i Ṛebbi, a Ṛebbi, beggen-iyi-d tidet ɣef wayen yeɛnan Lmasiḥ, ɣef wayen yeɛnan Sidna Ɛisa. Yenna-k, Ṛebbi yellan yedder, ad k-d-ibeggen tidet, ad k-d-yemmeslay, ad k-d-iǧaweb, ad k-d-yehder. D acu i xemmemeɣ kan deg yiman-iw, nniɣ-as ihi atan amdan-agi d aḥbib d ṣṣeḥ, lameɛna imerreg-itt, akken i qqaren, yessexṣer-itt, yewwet-itt ar ssix, nekkini ur t-ttabaɛeɣ ara, ur t-ttɛanadeɣ ara. Donc imi d aḥbib-iw, nniɣ-as ih, nniɣ-as d'accord, lameɛna ur xdimeɣ ara ayen i d-yenna. Imi deg uqerruy-iw ur qbileɣ ara annect-nni, amek nekkini ad qqleɣ d amasiḥi? Annect-agi, nniɣ-as netta yeffeɣ i ubrid, nekkini ur ilaq ara ad dduɣ akked-s. Tagi d la réaction tamezwarut-nni-inu. Alors azekka-nni, nemlal akka daɣen, isteqsa-yi-d, yenna-k ihi, est-ce que txedmeḍ ayen i k-d-nniɣ? Nniɣ-as a wlidi xedmeɣ, nekkini ur xdimeɣ ara. C'est-à-dire, déjà dagini skaddbeɣ-as. Nniɣ-as xedmeɣ bac kan pour lui faire plaisir, akken i qqaren, bac ur yettnuɣni ara neɣ ur yezɛef ara, mi d aḥbib i yella, et c'est tout. Et puis, tikkelt nniḍen, ufiɣ-t ad d-yettmeslay akka daɣenni, llan wiyaḍ ad s-ttmeḥsisen, ad yettmeslay, ad d-yeqqar belli di taddart-nsen ad ttnejmaɛen, ad ttẓallan s teqbaylit, ad cennun i Rebbi s teqbaylit, akkagi. Dɣa dinna nekkini zdaxel-iw tella lḥaǧa i d-iqqaren ilaq ad teẓreḍ d acu-ten yimdanen-agi. Ilaq ad teẓreḍ. Alors, le sentiment-nni idegger-iyi neɣ ipussi-yi akka i wakken ad as-iniɣ, nniɣ-as ihi nekkini ilaq ad dduɣ ar ɣur-wen, ad ẓreɣ acu akka txeddmem. Ad découvriɣ, ad ẓreɣ ula d nekkini d acu-t. Yefka-yi-d ttiɛad, akka, rendez-vous, cfiɣ deg wass n letnayen. Ad nruḥ. Mi newweḍ, ufiɣ akkagi d tarbaɛt, les jeunes am nekkini et tout. Tiktabin deg ifassen-nsen, donc ayen umi qqaren le Nouveau Testament neɣ Linǧil n Sidna Ɛisa. D tinna i d tikkelt tamezwarut i ẓriɣ akka imasiḥiyen. Dɣa nutni sɛan akka la réunion, akken i qqaren, ad nnejmaɛen i wakken ad ẓẓallen. Ddiɣ yid-sen bac ad ẓreɣ d acu-ten yimdanen-agi. Ddiɣ, nutni ttnejmaɛen akka di berra, mi ulac akka kra n wexxam neɣ kra n ttawil i wakken ad nnejmaɛen daxel, donc di berra. Ddiɣ yid-sen, qqimen-d akkagi, zzin-d yakk akka, bdan déjà ad ttɣennin, bdan ad ttɣennin i Rebbi s teqbaylit. Smeḥsiseɣ kan, ttmuquleɣ et tout. Umbeɛd bdan ad d-qqaren awal n Rebbi, ad d-qqaren akkagi s teqbaylit daɣen. Yelha awal n Rebbi, donc sliɣ-as, ufiɣ d ayen yelhan, mačči d ayen ur nelhi ara. Yerna s teqbaylit, dɣa fehmeɣ-t, fehmeɣ-t akken ilaq. Rnu ɣer wayagi bdan taẓallit, ad ttẓallan s teqbaylit. d acu-tt tẓallit-agi-nni nsen, bdan déjà ttḥemmiden Ṛebbi ɣef wayen i sen-d-yefka, ama d učči, ama d tissit, ama d ssɛayat nniḍen, ad ttḥemmiden Ṛebbi ɣef ṣṣeḥḥa, ɣef tezmert, ad ttḥemmiden Ṛebbi ɣef wayen illan. Donc, lḥaǧa yelhan. Bdan daɣen ssuturen i Ṛebbi leḥwayeǧ, ayen i yuḥwaǧen, ayen i ten-ixuṣṣen. Donc, ḥekkun-t i Ṛebbi, ṭṭalaben-as i Ṛebbi. Umbeɛd, mkul yiwen ad k-yini nekkini ḥwaǧeɣ ayagi, Ṛebbi iǧaweb-iyi-d, ssutreɣ-as-t i Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa, iǧaweb-iyi-d. Wayeḍ ad k-yini nekkini helkeɣ, ssutreɣ-as i Ṛebbi ḥellu, yesseḥla-yi-d. Kul yiwen amek ad d-yeḥku. Dɣa, dinna ula d nekkini bɣiɣ ad fehmeɣ. Bɣiɣ ad nadiɣ ad fehmeɣ, fkan-iyi-d ula d nekkini Lɛeqd Ajdid neɣ le Nouveau Testament. Bdiɣ ad qqareɣ deg-s ciṭuḥ ciṭuḥ, imi dɣa iɛǧeb-iyi ayen i xeddmen akkenni, donc ttuɣaleɣ, ttruḥuɣ ɣer ɣur-sen. Bdiɣ ad fehmeɣ ula d nekkini leḥwayeǧ. Ṛebbi ibda ixeddem di tudert-iw ciṭuḥ ciṭuḥ. Mbeɛd, taktabt-nni bdiɣ ad tt-qqareɣ, segmi bdiɣ ad tt-qqareɣ, ad fehmeɣ daɣen ula d nekkini leḥwayeǧ. Ciṭuḥ ciṭuḥ, dɣa iban-iyi-d kulci. Ṛebbi innul-d ul-iw, yessefhem-iyi-d belli d Sidna Ɛisa i d abrid, i d tidet, i d tudert. Dɣa dinna qebleɣ, fkiɣ tudert-iw i Sidna Ɛisa. Weḥd-i kan, mačči s kra, akken ad d-iniɣ s kra ufurṣi neɣ kra. Imi ayagi d leqnaɛa personnelle, donc ttwaqenɛeɣ belli d Sidna Ɛisa kan i d abrid, i d tidet, i d tudert. Seg useggas n 87 ar ass-agi, nekkini akked Sidna Ɛisa, cukkeɣ ahat ur ttafeɣ ara anda nniḍen ayen i ufiɣ deg-s. Voilà. Justement, acu tufiḍ di Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur tufiḍ ara di tazwara? Nenna-d amdan yettili dima deg-s ciṭuḥ-nni n yilem neɣ ciṭuḥ n le vide-nni i ilaq akkenni, i ilaq ad t-yeččar, ḥaca Ṛebbi ara t-yeččaren. Alors tura, le vide-agi-ni i ilaq akka ad iččar Ṛebbi deg tudert-nneɣ, nettnadi-t deg wayen nniḍen, balak. Alors, asmi i d-ufiɣ Sidna Ɛisa nekkini, ufiɣ-d amkan-nni yellan d ilem, yellan deg-i, yeččur. Yeččur umkan-nni. Ḥusseɣ belli ddreɣ. Ddreɣ. Ssneɣ, uɣaleɣ ssneɣ iman-iw d acu-ya. Ɛeqleɣ iman-iw d acu-ya. Anda ssawḍeɣ, nessaweḍ nesseqsay ɣef yiman-nneɣ. Ayɣer d-nusa, tenniḍ-d l'existentialisme. Ayɣer d-nusa, ayɣer d-nlul, ayɣer ad nemmet, ayɣer ad neɛtab, ayɣer akka, ayɣer akka. Lameɛna, wigi d aṭas n yisteqsiyen. Mi ara d-naf, mi ara yili nufa-d tiririt neɣ lǧawabat i mkul isteqsiyen nesɛa, cukkeɣ ahat d tinna kan i d tidet, d tinna kan i d tifrat d win i d ṣṣeḥ. Ass-agi, imi d-tenniḍ ayɣer neggzisti, ayɣer d-nlul, ẓriɣ asmi i d-ufiɣ leǧwab i usteqsi-agi, ayɣer d-luleɣ neɣ ayɣer lliɣ di ddunit-agi. Ẓriɣ asmi d-ufiɣ deg yiman-iw weḥd-i, asmi d-ufiɣ leǧwab i usteqsi-agi, am akken ɣer ɣur-i d tasarut i d-yeldin yakk tiwwura. Axaṭer mi ara yili ḥṣiɣ, fehmeɣ ayɣer i d-lliɣ dagi, dayen. Ufiɣ mbeɛd ayen nniḍen yakk d zzyada. Seg wasmi i tessneḍ Lmasiḥ, acu i k-d-yefka Lmasiḥ? Ẓriɣ ad ak-d-iniɣ lḥaǧa tamezwarut i izemren, yeɛni, ad tennal ul n bnadem, d ayagi. Acuɣer i d-nniɣ akka? Axaṭer ad d-neddem amedya taẓallit. Taẓallit am akken tt-nessen, neɣ am akken nesla fell-as, neɣ am akken neẓra wiyaḍ xeddmen-tt, di tmurt-nneɣ, bien sûr. Ad d-iniɣ d kra imeslayen akkagi ad ttɛawaden, balak ahat s tutlayt nniḍen, yerna d imeslayen i d-ḥefḍen, mačči d imeslayen i d-iteffɣen seg wul. Ad d-iniɣ, annect-agi d ayen ijebden lwelha, imi nekkini ass-agi zemreɣ ad ẓalleɣ i Rebbi, neɣ ad hedreɣ akked Rebbi s teqbaylit-iw, imi Rebbi ifehhem lluɣat kamel, yerna zemreɣ daɣen ad s-iniɣ ayen bɣiɣ, ayen ḥusseɣ, ayen yellan deg wul-iw. Zemreɣ ad s-t-iniɣ i Sidi Rebbi. Ass-agi, ad d-iniɣ belli Rebbi, axaṭer Rebbi d win yeddren, d win d-yesmeḥsisen. Donc, isell, yettwali, ihedder. Alors, ma s-heddreɣ ass-agi, netta daɣen-nni yesɛa ara yi-d-yini, yesɛa ara yi-d-yessuter, yesɛa ayen i yebɣa ad t-xedmeɣ, ayen ara ibeddel di tudert-iw. Donc, nekkini ass-agi d win yeṭṭamaɛen. Ṭṭamaɛeɣ d akken dima, dima tudert-iw ad ternu, ad tettbeddil. Dima ad ɣellint leḥwayeǧ, u ad rnunt ad ttemɣayent leḥwayeǧ yelhan deg tudert-iw. Tfehmeḍ? Imi neḥṣa d akken amdan d win ur nelhi ara. Donc, tenniḍ-d leḥwayeǧ s tessutreḍ i Rebbi ak tent-id-yefk, effectivement. Non, deg useqsi-inu nniɣ-ak d acu i s-tḍelbeḍ, acu tessutreḍ i Sidi Rebbi, neɣ d acu tessutreḍ i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yefka-yak-tent-id. Yani, akka i d-tenniḍ akken kan tawacult-nni tamasiḥit, wigi, imeddukal-nni-inek, ugad mu tesliḍ akken ikat, ssuturen leḥwayeǧ. Balak ahat Rebbi yefka-asen-d leḥwayeǧ, i keččini, d acu n leḥwayeǧ i tessutreḍ i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yefka-yak-tent-id? Tura, aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n tlufa. Ini-d kra. Oui, wagi mačči d aɣbel, axaṭer ad d-nini kan mkul yiwen amek ixeddem Rebbi deg tudert-is. Segmi ara yeqbel yiwen Sidna Ɛisa, yefka tudert-is i Sidna Ɛisa, dinna ad tesleḍ i wawal n Sidna Ɛisa i d-yeqqaren: "Ayen akk tessutrem s yisem-iw i Rebbi, a wen-d-ittunefk." Donc, segmi i ssneɣ Sidna Ɛisa, ssutureɣ ayen bɣiɣ, ssutureɣ ayen i yi-ixuṣṣen. Llant leḥwayeǧ Rebbi iqebbel-itent-id, yettak-itent-id, llant leḥwayeǧ Rebbi ur tent-id-iqebbel ara, ur tent-id-yettak ara. Acuɣer? Axaṭer yessefham-aɣ-d d acu n ssebba daɣen. Mačči d lebɣi-s, yani, mačči d ayen i k-ilaqen, mačči d ayen i k-iwulmen. Voilà. Gar ayen akk, neɣ leḥwayeǧ timeqqranin i d-yefka Sidna Ɛisa, tamezwarut yefka-yi-d lehna deg wul-iw. Imi lehna-agi, cukkeɣ ahat ur nezmir ara ad tt-id-naɣ s imelyaṛen, ur nezmir ara ad tt-id-naf anda nniḍen. Donc, yefka-yi-tt-id, yefka-yi-d lferḥ n leslak. Lferḥ-agi n leslak, neɣ l'assurance du salut. Donc, mi ara yili ass-agi tekkseḍ aɣbel ɣef wayen iɛnan tarwiḥt-ik, ad tettekleḍ ma teffɣeḍ si tudert-agi n ddunit-agi, teẓriḍ belli tarwiḥt-ik tettusellek. Yefka-yi-d ssmaḥ n ddnubat-iw. Donc, leḥwayeǧ-agi-nni mačči d ayen, ẓriɣ ara, d ayen i tzemreḍ ad d-trebḥeḍ anda nniḍen. Yiwen ur yezmir ad d-yerbeḥ annect-agi mebla ma yettunefk-as-d d tikci. Neɣ twalam ay atmaten, a tisetmatin, d ayen i ɣ-d-yenna Karim, d inigi ula netta i yella, d acu tennam? Bɣiɣ ad awen-d-sseqsiɣ, steqsit tirwiḥin-nwen ass-agi. D acu tennam? Aṭas tlufa, aṭas tɣawsiwin i nebɣa ad awen-d-nini, lameɛna akka am Karim, makken i d-yusa yiwen, yenna-yas-d ɣef Lmasiḥ, neɣ ihder-as-d, yenna-yas-d Sidna Ɛisa Lmasiḥ d mmi-s n Ṛebbi, yenna-yas-d, amek, axaṭer nekni nesɛa leɛqel-nneɣ, nesɛa ixemmimen-nneɣ, nesɛa anezruf-nneɣ, nesɛa yakk ṭṭbiɛat-nneɣ, ass-agi yusa-d yiwen ad aɣ-ibeddel. Mačči d lḥaǧa isehlen, s tidet, axaṭer ma yella yiwen ur yuɣ ara tanumi yettissin akk leḥwayeǧ-agi kat, ur yettissin ara akk tiɣawsiwin-agi kat, amek ara d-yissin Lmasiḥ? Bɣiɣ kan ara d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Axaṭer Ṛebbi yessen-aɣ, yessen yal yiwen. Akken yessen Karim, akken Ṛebbi iceggeɛ-as-d yiwen ad yilin d inigi, ad as-d-yehder ɣef Lmasiḥ. Akken ass-agi nekkini, neɣ wid nniḍen, wid i d-yettmeslayen, wid i d-yeqqaren ɣef Lmasiḥ, i d-yeqqaren acu yexdem, i d-yennan d mmi-s n Sidi Ṛebbi, nniɣ amek ass-agi Lmasiḥ d mmi-s n Sidi Ṛebbi? Ayɣer ay atmaten, a tisetmatin, est-ce que c'est impossible? Est-ce que d lḥaǧa i s-iweɛren i Sidi Ṛebbi? D lmuḥal. Mačči d lḥaǧa i s-iweɛren i Sidi Ṛebbi. Ṛebbi d anezmar. Tella yiwet lḥaǧa Ṛebbi ur s-yezmir ara. Ddnub. Ddnub ur t-ixeddem ara. Ddnub ulac-it di tama n Sidi Ṛebbi. Amednub ur yezmir ara ad iqerreb ar tama n Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi, Lmasiḥ yella netta yefkan iman-is d asfel fell-aneɣ, makken aɣ-yessired, aɣ-yekkes akk ddnubat-nni, ass-nni yeṣfa-yaneɣ i wakken ad nqerreb zdat-is. Ass-nni, tamusni-nneɣ ad d-tufrar. Steqsit, jerrbet, ad twalim. Ula d kenwi ad tilim d inigan. Yerna ass-agi, rriɣ-ken d inigan. Aṭas n widak i d-yettarun, yeqqaren-d, ttragamen-aɣ-d. Lameɛna nekk bɣiɣ acu ad d-iniɣ. S kra n win yettwalin tadwilt-agi, s kra n win i d-yettḥessisen i tidet, Sidna Ɛisa d Mmi-s n Ṛebbi, d netta i ɣ-iselken. Nekni nenna-t-id, ur neskiddib ara, d awal i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi. Ad t-id-nini ass-a, ad t-id-nini azekka, ay atmaten. Ṛebbi yusa-d si ṣṣifa n wemdan, n Lmasiḥ, i wakken ad ɣ-d-iwerri abrid. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d netta i d abrid, d netta i d tidet, d netta i d tudert. Ulac abrid nniḍen. Ulac abrid nniḍen. Akken i s-qqaren akken, yakk iberdan ttawin ar Rum, ameɛna deg ubrid n Sidi Ṛebbi, yiwen n ubrid kan i yellan. D abrid n Lmasiḥ, n Mmi-s Ṛebbi ɛlayen. D netta i d-yekkren si lmuta, yeɣleb lmut. D anezmar. Ass-agi iɛac i lebda. Twalam amdan, neɣ teslam amdan iɛac aṭas n leqrun, akken iɛac, anda yella Lmasiḥ ass-agi? Steqsit, anda yella Lmasiḥ ass-agi? Ar tama n Sidi Ṛebbi neɣ di ddunit i yella? Yella umdan izemren ad iɛac annect-agi? Ula nekni sɣernen-aneɣ di tmurt, makken nella meẓẓiyit, anda yella Lmasiḥ? Mi ara d-yuɣal, ad s-nsel di ṛṛadyu neɣ di tilivizyu, neɣ ad t-walin akk imdanen. Tira Iqedsen teqqar-d, s kra tiṭ ad twalit mi ara d-yuɣal. Ur ttraǧut ara ass-nni, ay atmaten, a tisetmatin. Ur ttraǧut ara ass-nni, axaṭer ahat ass-nni ifuk lḥal. Ay atmaten, ass-agi bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, aẓet-d ar Sidi Ṛebbi. Qeṛbet-d ɣur-s, axaṭer iqeṛb-d ɣur-wen. Ay atmaten, Leqbayel, wid i d-ittḥessisen, ɣas ma yella nekkini ur zmireɣ ara ad ken-qenɛeɣ, ad wen-d-fkeɣ la conviction, bɣiɣ ad awen-d-iniɣ, jerrbet Sidi Ṛebbi. Sutret ad twalim. S yiman-nwen ad twalim Ṛebbi yefka-yawen-d leḥmala, iḥemmel-iken. Ɣas imdanen kerhen-ken, ɣas akken llan imdanen i ken-iɛefsen, widak i ken-ireggmen, widak i ken-yewten, Ṛebbi netta iḥemmel-iken. Ay atmaten, ma yella usteqsi, ma yella wacu tebɣam ad d-tinim, arut-aɣ-d, tilifunat-aɣ-d, nekni ad nili yid-wen. Ttmenniɣ taẓallit-iw, Ṛebbi ad ken-ibarek. Awal-is ad yeẓẓu deg wulawen-nwen. Ar tufat ay atmaten, ar tedwilt nniḍen. Ǧǧiɣ-ken-id i lehna.